draw. Gan bob rhyw dwyll, gan bob rhyw awel, o athrawiaeth. Wedi ein dal gan ystryw y rhai sy'n ddyfeisgar. Wedi ein dal gan ystryw y rhai sy'n ddyfeisgar. I gynllunio twyll, i gynllunio twyll, i gynllunio twyll. Felly gwyliwch eich ymddygiad yn ofalus gan fyw, nid fel rhai annoeth ond fel rhai doeth. Deliwch ar eich cyfle oherwydd mae'r dyddiau'n ddrwg. Deliwch ar eich cyfle oherwydd mae'r dyddiau yn ddrwg. Sy'n ddyfeisgar i gynllunio twyll. Na, gadewch i ni ddilyn. Na, gadewch i ni ddilyn y gwir mewn cariad a thyfu mhob peth. I bwy? Na, gadewch i ni ddilyn y gwir mewn cariad a thyfu ym mhob peth i Grist. Ef yw'r pen ac wrtho ef mae'r holl gorff yn cael ei ddal wrth ei gilydd a'i gysylltu drwy bob cymal sy'n rhan ohono. Felly trwy weithgarwch cyfaddas pob un rhan. Ceir prifiant yn y corff ac mae'n cael ei adeiladu, mae'n adeiladu ei hun mewn cariad. Daliwch ar eich cyfle. Mae'r dyddiau'n ddrwg. Am hynny, peidiwch â bod yn ffôl, deallwch beth yw ewyllys yr Arglwydd. Peidiwch â meddwi ar win, Afradlonedd yw hynny, ond llanwer chwi ar ysbryd, ond llanwer chwi ar ysbryd. Cyfarchwch eich gilydd a salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Canwch a ffynciwch o'ch calon. Canwch a ffynciwch o'ch calon. I'r Arglwydd Yeshua Yahweh, diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad. Yn enw ein Harglwydd Iesu Grist, diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad. Yn enw ein Harglwydd Iesu Grist, a byddwch ddarostyngedig i'ch gilydd. Huw, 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 byddwch ddarostyngedig.